Khrih Khrih Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fabar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Khrih Einak ke thlang hruk in vankam nih sen him hiam cang kan tum rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga dang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmrial si vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Tuzan zong Pathian lamhruainak thawngin Vaurawng team hna le hika kan pa pakhat a simi Reverend Dr. San Lian cun USA lei ah a ummi Pu Sobik Zotung lei kan pa le pahnih hna le Vaurawng team mipi hna nan hmai ah kan miphun dothlennak kong he a herhmi biaruah dingin kan rak ṭhu ṭhan. Bantukin caan ṭha caan sunglawi kan hmuh khawh caah Pathian amin kan thangṭhat. Kan program kan caan Bawipa sinah apnak caan kan van nei ta lai i hika hin Sayamah Meli Sui nih thlacamnak a van kan neihpiak ta lai. Thlacam hna usih. Dawtu Bawipa, kan i lawm tuk hringhran. Na fale zan khuadei kan i umnak le chun tlak kan um kan kalnak cio nangmah nih lam na kan hruai lawng si loin atu zing tuzan caan ah vaurawng tlang au kho ṭhan i Bawipa nangmah nih lam na kan hruai caah kan i lawm tuk hringhran. Tuzing ah bia kan i ruahmi kan miphun hna caah Bawipa ṭhahnem santlaimi si i pumpak kan ca cio ah thazaang thar kan i laknak bia le hla cio si khawh nakhnga nangmah nih kan telpi ko. Vaurawng chungah a ṭhumi siseh, a kan zotu mipi siseh kan nunnak kan ca zeizong vialte na kut chung kan in chanh ṭhan. Hi bia vialte cu Khamhtu Jesuh min thla kan cam, kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan i lawm. Ram le miphun ca nunnak a liam cangmi hna upatnak kan pek hna i ram le miphun nih zalennak kan hmuhnak ding caah ral a do cuahmahmi ramchung a ummi kan ralkap dihlak upatnak kan in pek hna. Ral ruangah hliam a tuar i ral ruangah harsatnak a tongmi mipi dihlak nan harsatnak kan in theihpi hna i thlacamnak an siseh, kan ti khawh tawk chaw le van siseh, ramleng ah ummi mipi hna nih kan in dirkamh hna. Kan miphun dothlennak caah teinak kan hmuh hlan tiang hmunkhat ah kan kalṭi lai timi thinlung chungin biakamnak a ngeimi dihlak lungtho tein kan raldohnak ah hmai ah kan kal chin lengmang lai ti kha hawihlan ah van chim ta ka duh. Vaurawng phei siar tuah dingin kan in nawl tawnmi hna kha kan van nolh ṭhan siar rak tuah u. Tuzaan ah rak ṭhumi hna Pu Saw Bik hi Zotung kan miphun hawi hna kan unau hna nih an i bochan taktakmi kan pa pakhat a si. Hi tuzaan ah bia tampi zong a chim lem lai lo asinain a mui a rak i lang i hika hmunhma vaurawng hrim ah a rak ṭhutmi cungah hin vaurawng nih a sinah lunglawmhnak bia kan chim ti kha mipi nan theih ah ka van chim ta. Cun hika hin kan pa pakhat a simi Reverend Dr. San Lian upa nih cun mi tampi nih upa deuh nih cun nan theih lai nain mino a simi deuh nih cun mi tampi nih nan thei lai lo. Pathian nih fimnak thiamnak a pek i a rian thiang ṭuan dingah a auh i a rian a ṭuantu a si. Fimnak thiamnak tampi cawnnak a neimi a si. Tuzaan ah hi tu bantukin kan pale hna nih bia ṭhaṭha kan miphun dothlennak caah ṭhathnemnak a nei phum hmanh maw tiah siaherhnak he caan tampi caan lawng an nei lo bu ah an i manh lo bu ah an rak tenh i tu bantukin vaurawng ah a rak kan ṭhutpi caah hin kan miphun dothlennak caah siaherhnak a nei i mipi hna nan caah siaherhnak a nei. Atu bantukin kan sin a rak khawh ṭhut khawh caah vaurawng team zong nih pumpak a cungah lunglawmhnak kan nei ti kha ka van chim hmasa. Ah, asiahcun atu kha hika hin zeidang zeihmanh kan hon tuah hlan ah Pu Sawbik nangmah kha ka van in sawm hmasa ta lai i theihternak na van kan tuah ta lai. Fiang deuh in hi vial tiang hi cu mipi nih nan theih awk a ṭha ko na timi vial theihternak na van kan tuah ta lai i cu khawh cun hika in kan pa a simi Reverend San Lian kan van sawm ṭhan lai. Ok, kan lawm. Uh, uh, Pu Hmuai tuzang ah mah bantuk in vanlawng i uh, zeihmanh kan si lomi uh, biachim ding caah Reverend Dr. Sanja siseh kei siseh nan sawmnak in vauram ka ruahnak cungah lung tampi kan nei timi kha hmasabi ah chim hmasa ka duh. So uh, atu Pu Hmuai hi uh, Malaysia in kha kan thi cangmi a si i Malaysia kam lio zong kha atu CNA CNF ca khi ka rak tuah timi hoi an si. Cu Malaysia in kha hika USA lawng te kha mission an kan tuah lai i Malaysia zong khi atu CRC mu CRC radial radical te lio kong hnih kong thong kong hnih chung khi rian ka tuah ve CRC kha cu CNF zong fellowship zong khi Khrihfa upa kong hning ka rak tuah. Cu Malaysia khi caan saupi kong i 2009 na thongku khi atu USA cu cia khi kan ka phan. Cu fanu pakhat le fapa pakhat kan ngei. Ka fanu hi Christina Bik a si ti a si. Ka fapa hi Chris Van Bik si. Tu ka fanu hi atu kum hi high school si. Ka fapa hi tangruh kai kai lio si. Cu cu cia hi khuan kan sa. Cu cia hi cu cia Lantang ah ka um timi kha thi te na mi ka duh. Ka nupi hi Ian Lei Song si Hakha si. So hika cu cia Lantang ah ka um. Kan i lawm. Kan i lawm. Pu Sobik. Pu Sobik hi pastor si. Pastor te si. A hmun te hmu ahcun a star i mi ṭha si i Malaysia i atu kha CCF kan timi si mu CCF Chin Christian Fellowship ah khan Khrihfa upa zong kha kum hnih hmun khat ah kan rak ṭuan ṭi cun CNF CNA Regional Committee zong ah khan Zotung lei in hechet tiah a rak cawlcang i a rak kan bawm i hmunkhat te ah rian ṭuan ṭi peng aa zul pengmi kan si. Cun Malaysia i a kalmi paoh kan theihmi CRC timi UN he pehtlaihnak sertu CRC ah khan committee Zotung lei in amah kha kusa Zotung lei kusa a rak si. IO in Zotung lei IO in amah zong kha CRC committee chungah a rak um ve mi si. Malaysia cu CRC committee CC, CCF biaknak lei ah CCF a ngan bik. Cun committee vawlei lei i UN lei ah khan CRC ngan bik. Cucun vawlei lei community lei ah khan a hlan ahcun Chin Social Welfare kan ti keimah nih ka rak hruai. Cucun a hnu deuh ah Chin Disciplinary Action Committee kan ti keimah nih ka hruai ṭhiammi kha si. I kha vial kha biatak te i miphun huappi rian a rak ṭuanmi kha kan si caah khan kha chungah khan a pathum ning tein cawlcanghnak a neimi rak si. US a phak tiangin CNA CNF dirhkamhnak ca Chinland Club ah hechet tiah rian a ṭuan peng vemi kha si. An nu kha a chim bantukin kanmah Hakha peng a si. I Hakha peng lei i Zotung lei a vami kan tu le dirhmun ahcun Lai holh thiam cem si lai tiah hika hin kan pa nih hin a kan timi kha si. Thiam ngaingai. Kan i lawm, Pu Sawbik, kan i lawm taktak. Sia cun, oh, kan i lawm. Kan pa kan van sawm lai i hika Reverend Dr. San Lian hi kan van sawm lai i min hi kan kawh lengmang mi hna min a si lo ahcun a tawite zong ah hin i laklawh zong a um kho i palh zong um kho i kha bantuk tete um tikah a ruah zia kan i thiam lai. Ani hi hmun kip ka kip ah siang kai i aa thawn lengmang mi si a dirhmun a background te kha hika mipi kan theih in chim awk a ṭha timi vial kha an kan chimh ta lai i biaruahnak taktak ka cu a hnu deuh ah kan van peh ṭhan te lai. Kan van in sawm e. Hmasa bik ah tuzan Vaurawn rianṭuantu u le nau hna hi bantukin Vaurawn page ah bia ruahti khawh ding ah Pathian nih lam a kan serpiak caah Bawipa ka thangṭhat i hi bantukin a kan sawmtu Vaurawn rianṭuantu nan zate cungah lunglawmnak tampi ka ngei ti kha hmasa bik ah chim ka duh. Keimah hi ka min cu San Lian timi ci a tel lomi kha kanmah lei cu Zotung holh khi ṭha a si lo. Hakha holh hi ṭha te kan thiam lo caah khan hlan lio ka sayate nih an tial ning khan ka document khan di caah khan ci tel loin au a har deuh si ahcun ci kha vun tel chih law mah kha aunak ah khan cun mah kha a si ding kha va si ko hnga nain salon pawng kha hlan lio i a palh cang caah khan a palhmi kha a hman tiah hmang kha a si cang timi kha hmasa bik ah chim ka duh. I keimah hi Laitlang thawknak cu Calthawng ka si i i Pathian nih lam hruai i MIT ah khan thong hnih kum sarih in cachimtu rian ah ka tuan ve. Cun thong hnih kum hra ah khan US lei New York Union Theological Seminary ah khan MTH kha ka ra cawn ta. Cu hnu ah ka kir ṭhan i MIT ah ka ṭuan ṭhan. Cun thong hnih le 13 ah khan Australia Melbourne ah khan ca cawn ding ah ka kal ṭhan i cu ka dih hnu ah thong hnih 17 ah khan MIT ah ka kir ṭhan i kum thum ka ṭuan ṭhan hnu ah hika Melbourne khua a ummi Kingsville Zotung Baptist Church nih khan a Pathian rianṭuan ding ah an kan sawm i a Pathian nih COVID caan lio te lam a um lomi kha umter i Australia ah khan family tein kan phan kho timi kha 2021 May thla ah khan Australia ah family in kan phan. Atu hi Pathian rian tuan liomi ka si i hika Australia Melbourne ah khan kanmah WMCCF kan ti i Melbourne khua hi Chinmi kan zate thonghra leng lo kan um i i nichuah lei khi kan i hlah deuh i nitlah lei khi a dang te kanmah Chin Khrihfa Fellowship kan ngei. Western Melbourne Chin Churches Fellowship ti si i ati khi rianṭuanṭi hawi hna nih secretary ding ah khan tawun kan pek i mah zong cu Pathian lei in kanmah Chin miphun Pathian ram caah a ṭuan timi ka si i cun hika keimah sin ka kainak ah khan University of Divinity ah khan council council uni council board member caah tiah the Baptist Union of Victoria kan ti lai mah nih khan Mirang le multicultural church kan zate kusa piu in Baptist kusa in khan Uni Council board member ding ah khan an kan thlah i cuka zong cu volunteer ka ti lai cu mu tuan lio mi ka rak si i atu hi bantukin Vauruan nih nan kan sawm caah ka lawm. Aw cun chim ding ka philhmi pakhat cu keimah cu family ka ngei ko i ka nupi zong pakhat a si i fale khi pathum pa lawng te Pathian nih a kan pek timi kha a chim ka duh. Keimah cu tungtung pa tiin zong a khawh ka si, Samuel pa tiin zong a khawh ka si timi kha chim ka duh. Tampi ka lawm. Kan i lawm tuk. Fiang tuk in na van kan theihter i Pathian nih a lamkip in a rak in cawisang i a rian thiang ṭuan ding ah aan hman pinah rian lian ngan ṭuan kho ding in fimthiamnak a rak in pekmi cungah kan i lawm i Pathian zong a min kan thangṭhat. Asiahcun Mary Sui Zotung holh hi na theihmi, na thiammi, na holh khawhmi a um maw? Ah, Zotung holh ah hin ei cang maw ti le zeidah naan meh ti pawl cu ka thiam ve ko. Ah, nan ei cang maw? Nan ei cang maw van ti hnik? Na e ve on ti. Na e ve. Ke eve ke eve ke lang tu. Amo mo na mia. Oh, um, Oso oso. Ve tua so. Thiam ko ko hal ria chu koi. Vaya na o chua he zong avan rem tuk eh. Pu So Bik na chimmi kha cu arsa le voksa ti tu cu fawi tein ka van i fiang ve. Biakku te na thiammi um maw? Um lo kei cu. Oh. Si si, Meli nih an tei tinak si. Ani ani holh phun rak thiam eh Meli hi. Uh, asiahcun uh, tuzan ah a bikin nihin ni kan miphun dirhmun nih a herh bikmi unity kong he pehtlai zong siseh federal kong he zong siseh kan dothlennak kong he pehtlai in uh, kan hmuhning le a herh tiah nan ruahning cio kha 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 hmun khat ah van i ruahnak caan seh law hian kan pa Sanlian Dr. Sanlian kan van in sawm hmasa lai i nangmah nih mipi hmai ah hi hi thei ve hna seh ti na duhmi kha zalong tein himnak caan kan in pek colh e. Tampi ka lawm Pu Mawi. Um, minute zeizat chung tiang dah chim ding ti kha um lai maw? Oh, na mic na mute i ka. Okay. Sorry si si si. Cuzat khazat ti cu um lo nain minute pahra in hlei nga cung tu hi cu hika live ah hin cun a hon sau deuh cah kan a sau bik ah hlei nga hrawng seh la pahra hrawng in phih khawh si ahcun voi one two three a voi hnih voi thum ti khan kan i sawm lengmang ko lai caah khan ani hnu ah herhmi te ka pe khawh si ko. Minute pahra hrawng si ahcun a ṭha bik ko rua tiah keimah i ka ruah ning si. Okay. Siacun tampi ka lawm i tuzan caan ah hi bantukin Vauron chung in kanmah Lai miphun caah khi keimah nih hi bantukin chim lecture pek ti kha si loin ka thinlung ah a cammi kha chim ka duhmi te kha share ka vun tuah lai i Hmasa bik ah Lai miphun nih kan lung a rual khawhnak ding caah kan herh bikmi cu federal kan timi khi kan lung a piang taktak a herh tiah ka ruah. Cucaah amah hi root word khi kan zoh tikah Latin word in a ra i fedus timi khan a si i mah kha contract siloah treaty an ti i asinain mah kha a hlan older Latin version deuh kha kan zoh tikah a chim duhmi cu trust trust ti kha si i zumh ti kha si kha in khin a ra i nihin ni ah kanmah federal kan timi kan ram pumpuluk nih kan duhmi federal cu pakhat le pakhat i zumh khi kan herh bikmi a si. Cucaah pakhat le pakhat kan i zumh khawhnak ding caah zeidah kan ṭuan lai timi zong kha kan herh taktak tiah ka ruah. Cucaah nihin ni ah ral kan do kan ti tikah ralhrang khi an kan thah caah khan vei ah mah le mah khamh a herh caah kan mipi nih ve hriamnam khi an lak ve tiah kei cu ka ruah i a taktak ahcun hriamnam tlaih hi keimah ka ruahnak ahcun ral teinak cu a si lo i hi kong ah khan ṭha tein dialogue deuh in ṭha tein kan chim kho ahcun kan duhmi a phi li ah khan kan chuak kho lai ti kha ka ruah. Asinain cu tiang kan phan khawhnak ding caah cun khale khale trust zumhnak kha tampi kan herh rih tiah ka ruah. I federal timi khi kan zoh tikah kan thei cia bantukin amah khan philh lo ah ṭha lomi amah biafang tete value te pawl cu share rule kan uk ti lai asiloah self rule kanmah kan ram le kanmah kan di tak cu kanmah nih kan uk lai hei ti bantuk self determination kanmah le kanmah nih zeitindah kan tuah lai timi sungphiannak nawl zong kan ngei lai i cun self autonomy kanmah te nih amah constitution nih khuen piok chung mi tiang kha cu kanmah te ve lai kan uk lai kanmah nih nawl kan nei lai ti kha si kha pawl vialte kha aho paoh nih co ve ding ah khan khale khale kan i ruah piah ahcun ma pungsan hi ṭha tein kan chuahpi kho lai timi kha ka thinlung ah a cam ngai. Cun pahnihnak ah ka thinlung ah a cam ngaimi cu zeidah si ti si ahcun federal hi zeiruang ah dah kan duh kan ti si ahcun cu federal nih a pek khawhmi hmunhma hna cu zei pawl dah si ti si ahcun Mirang holh in cun multiple nationalities ti si i Kawlram ah khan aho poah miphun cio sinak in ṭha te um khawhnak nawl an ngei ve lai i mi a tam deuh nih mi khan tei lai lo ti kha a si. Cun multiple religions biaknak zong khi biaknak a khat lo zong lo ruangah pakhat le pakhat i hmuhsuam le i thah ti kha um loin multiple religion zong khi niya hmunhma a pek kho. Cun multiple languages i holh zong khi cu holh cu kan ram caah pakhat lawng holh a si lai hei ti bantuk khan si loin aho paoh ma Pathian nih serpimi holh zong kha ni yang hmu ti kha si. Multiple ethnicities timi miphun deuh a mei deuh kan ti lai maw cu ca tian zong khi ni yang hmun ma a pek khomi a si caah kha pawl kha kanmah Chinmi zong nih hmailei ah kan dirpimi Kawlram pungplut zong va si ah khak kha a kong the tha te phaw ding ah kan thinglung ah khan ral kan do tikah a fiang dih ding khi a zici ngai tiah ka ruah. Ai cun hika hmun ah zeidah ralring ding kan hmuhmi thil pakhat cu a um ti si ahcun federal nih reject a tuahmi federal system kan hmang ahcun lungwah a duh lomi a duh hrimhrim lomi thil hna cu zei pawl dah si si ahcun coercive assimilation timi miphun a ngan deuhmi nih miphun a mei deuhmi kha zei kan ti lai thazaang in kan ti lai maw influence phunphun in tuah in va tei kha mah kha hmun ma um lo ti si. Cun forceful control, repression, phinemu kan ti lai cu mu mi kha ti a ṭhawn deuhmi nih tei in khap kha anmah duh ning va hmang le anmah duh ning pungsan sitter ding kha va tuah va zuam kha khakha federal nih a duh lomi a si i cun pathumnak ah cun integration without public accommodation of their nationality or culture. Hihi mah kan phawnah miphun kan sinak identity kan ngei cio mi khi amah lungthin tak tein hi bantukin phone in kan um tikah a ṭhawng deuhmi nih kha pawl kha tei kha si loin khana zong kha hmunhma pek chih in i fonh khawh le i umti kho kha a si timi kha ka thinlung ah a cam ngaimi thil a si. Kanmah Laimi zong nih hitin ral kan do thlen tikah kanmah myone in a hlan lio cu pakua ti si i atu hi cu ram zong khi a rawk caah pa zeizat a um ti kha ka thei ti lo. E cu bantuk cu kan si i kanmah Chin ram chung zong khi hi khi a hnitara hi kan thinlung ah um dih si ahcun kanmah Chinmi khi kan lung a rual taktak in kan run ti kho lai tiah ka zumh. Cu ve bantukin khi chak le Chinmi khi chak deuh ding zei ka ti lai northernmost kan ti lai cu mu khika le um i kan unau Zomi hna siseh cun Hakha Thantlang lei deuh kanmah alai um i Zotong Lautu Senthang hei ti bantuk zong khi siseh khi kan unau Matu Mindat le kan zate hi a dangdang in hi bantukin ral kan donak ah khan kan dir ahcun Chin mipi kan sinak he kan ram cu kan dirh kan kho lai lo. Cucaah kan zate hmunkhat ah kan dir ti hrimhrim a herh. Cu bantuk kan dir khonak ding caah cun hi atu timi federal i an hnitara pawl kha kan zate kan thinlung ah kan chiah cio i cutin cun pakhat le pakhat respect pek in kan um ti a si sia cun kan ram khi meaningful revolution kan ti lai mu. Mah hi cu ram ṭhatnak ser kha si i kan i cu revolution kan ti tikah hriamnam deuh kha kan thinlung ah chuah i taktak cu mi ṭha mi nem mi tuaidor sinak in ram cu dai le ṭhat tein sersiam kho a si i kan dite pawl an lam zong kan zoh tikah cun Nelson Mandela pawl zong si ah cun kanmah theologian hna zong tampi a um i hika i voi khat ah ka chim ah khan cun a can a sau sual lai caah khan khatiang kha si rih selaw cucu an tara khi kan dirhkam taktak lo ahcun kan lung a rual kho lai lo kha ah khan i fon ko usih timi kha ka chim duhmi a si. Tampi ka lo. Kan i lawm tuk. Ṭha tuk ai, ṭha tuk. Kan van peh lengmang lai i si dothlennak a hnittar ah taktak a chung thilri taktak hi i fian cu a biapi taktak mi kha si i tu lio ah atu na hon chimmi chungin Chin mipi dothlennak kan tuahmi ah hin zapi nih kan dihlak cu kan si lo mu keimah ka hmuh ning si ka palh kho asinain kan ruahmi cu meithal i tlaih bak i kah bak i tei bak i kan in tei hna kanmah nih kan in uk cang hna lai ti bak kha mi tampi nih khatiang kha bantuk lam zulh i kha khatiang kha kan ruahmi kha si i hechet tiah kan i zuamnak zong kha kha si i asinain kha bantuk theng kha a va si khawh lo zongah a lam dang tampi kha hnak lam ṭha ṭha zong kha a um kho ko mi thil tete zong kha an han lang i cu zong kha kan chimh ṭhan rih lai i tampi kan hmuh khawh lai i lai tuak i tuak ahcun ral kan han thawh biatak te kan han i kah hrawnghrang dirhmun le bong khan cun pakhat te chim ka duhmi cu zeidah si tiah cun zi hmuh operation a voi khatnak ah khan palang in zinan ro palang palang i bom cheh te na ka do thinlung ah chuak cu chim duhmi cu kha bantuk te na khan kan tei ko rua hna lai ti bantuk tiang khi kan rak ruat. Asinain lettuai taktak ah thil a sining taktak ah rak si kho lomi thil kha tampi khua kan rak ruah cu upa tampi zong nih kha bantuk kha thil a cang kho lomi kha a si kho ding bantuk ah kan duhnak lungtuk in maw i kan rak ruah sualmi thil kha rak tampi tampi tikah atu kum hnih kum thum chung deng kan hon lut deng cang i kan kalmi chungah hin kha kan tonmi experience nih khan fim a kan chimh deuh deuh i atu krong lei ah kan pu le pawl zong ṭhithruai zia zong kan i fiang chin lengmang. An ṭhithruai zia a chiat le ṭhat kan i fiang chin lengmang i atu bantukin kan pa le nih fiang deuh deuh in nan van kan chimh lai i kan i fiang chin lengmang lai. Herh takmi si thil sining taktak i fian hi. Asiahcun Pu Sawbik ka van in sawm ta lai i nangmah na chim hnu ah biakku nih hla fung khat a kan sak piak lai nanmah caah tiah sak lai. Biakku tim tuah cian rak um law tlamtling kho ko lai dah tiah ka ruah i Pu Sawbik vei deuh in focus deuh in van in hal ka duhmi cu Zotung lei CDF maw Zotung lei kan ralkap kan ti ko lai cu an dirhmun hi mipi nih kan thei tuk lo. I na theihmi chun upa pakhat dirhmun na sinak in update phun na theihmi chun an dirhmun le Zotung lei CDF nan cawlcanghnak tete khi zei bantuk dirhmun in dah nihin ni ah nan dirhmun si CNF CNA he zeitluk in dah pehtlaihnak nan neih asilo si le nei lo bak in thla nan dir ko ti bantuk tete zong kha zeicah Zotung lei kong kan ralkap hna mipi kan ralkap hna kong hi khoika hmanh ah chimphuan hi a um tuk lo a information thawng kan theih bak lo caah khan khate kha ka van focus deuh khate kha ka van na kan chimh khawh cun cu lo zong kha nangmah nih na sia herhmi zong kha zalong tein na kan chimh khawh thotho. Okay. Si kho seh si kho seh ka dilong. Cu ke hi tu Yutong le tu CDF le khi upa sia ka si ti lo mu upa sia ka te ti lo. Na thong na set ti lio kha cu upa khi thlaruk chung khi CDF organization kan ti ma kha president ka tuah i US le khi tu Yutong Organization of America kan timi a phupi kan ngeimi mah kha president ka si pahnih tlai ka cu ka ti ca kha tha te ka tian hna i mah kha upa hna sia kha tha te ca ka tian i mah kha ka chuah ka chuah timi cu Amah internet line si keimah line hi si thik bantuk a. La kha tlawmpal te chin ka duhmi cu CNA le CNF kong he tlawmpal te chin ka duhmi si. Mah kha Amah internet line ko rua ti. A si a line a chia pak ko hi. Um. Tu hi an Pu Sobik. Pu Sobik. Camp Victoria bek song ya thu mi na lo ve cang. Ramtang i ramtang i na thu mi na van lo ve cang he na lai he. Um rih. Ka aw na thei ma? La mu. Ama si si le si F ko hi hi a le pan si ko ho ka si sa Chin pi ne le si se India le si se. Pu Sobi ko na thei ma? Chikhat te. Ka aw na thei ma? E CDF le hi ka hla cu tu zan na ka ha mua ya si lo in a le le in ka thei mi khat long. Tare ka aw na thei ma ka ti tu hi. A line chia tu. Biak ku hla na van sak na. A fiang lo ti pu moi. Oh, na line tha lo le tu ka kan i fiang bak lo. A ram thok na van kan chim rih hau men lai maw? Na line kha rem awk a tha lai maw? Kan line khi ka rei ku nai a tha ku nai ti sing ha. A fiang maw tu? Atu kha cun aw cu fiang aw aw. Oh. Kha a ram thok van chim than ko ne. Um. Oh, kan i pe lai mu ma kha. Atu si Jutong le atu Jutong hi Federal Council Jutong Federal Council ti in an dia cu CDF ti kha hmun kha te rian tuah rian tuah ti ko tu hi atu khua le khi a tha te CDF a um ko a tha te lungrual te in a um ko timi kha mu cu a um ko timi kha chim ka duh mu cu meithal te na zong khi kan duh bantuk in cu aho poah kan ngei kho lo asinain khi tanta talok khi meithal zong hi a tha tha mi zong a ngei ko timi kha chim ka duh. Cu atu CNA le CNF le Chinland Council te na zong khi a tha te meeting zong khi a rak kai ve ko. Cu atu CNA CNF le zong khi hmun kha te mu rian tuan ti ding kha na tlan ah a ngei timi kha hika randang ka um ini kha kan thei. Cu amah zong cu tlawmpal te ka thimi si selaw cu atu Zu Tong Ra hi CDF pawl hi tha te a um ko timi kha mu chin ka duh. Cu atu atu nate ka chim i ka lan pia i atu Zotong ne khi Chinpi ne khi a lepan si radio khi kan ko le siseh atu India le siseh atu pu khu le in ka teleng khi Chinpi ne a lepan si i atu sin A le sin F po ca khi ta thong kuya ku se ta thong kuya siseh siseh ku ku se hong khi atu sin A sin F pawl ca khi pung khua khi sunga le khua thum yua ti le yua hong sia cun sunga le khua nga rong um zu tong ne khi ama hi pung ma kung kha wi kha kung kha wi kha pum ha kan pe ko uma tangka kan ngei lo zong ah a dan chu kha cu ar te na kha an zua atu kong cu sing ese po kha po ar phan cha lai pe ding am lo timi kha tangka ka ngei lo hman kha kan zua i tlong pate ka ngei mi kha sing ese po sa kha kan pe po ma kong fati ten kan pe ko kan nu le kan pa cha zong khi sing e le sing e po khi than cha ral pe le ma mi se cu chin ka mi cu atu zong khi Si atu CDF pawl le atu Zutong rang mi CDF pawl zong khi a ṭha te CNA le CNF pawl khi pehtlaihnak an ngei ko. Meeting an tuah ti ko. Ria zong hmun khat te an tuah ti ko timi kha ka thin ai mu. Hika chim ka duh. Cu hlanlio kan pa le kan pu hlanlio kan ti lai ka upa deuh khi khua leng mi pawl khi atu CNF thazaang an pe deuh. Cu atu ramdang ah phan i Pathian thung atu ramdang an phan cu mu Australia USA kan phan. Chimla pakha kha nazi pong rian kan tuah tikah dollar 20 thing 25 song thong chimla pakha ka hlawma hin ka nga. Amah kha hika lunge USA Pathian thung ka phan i atu CSA pawl ca khi ka lungthin ji thin si kan sian du ti lo cu. Atu ke hi atu alan tang kong cu ciang kong i Laimi hi thong sari kang cu mu. Thong sari kang i atu ke ka phaka te atu tiang atu alan tang khi aho ma atua lo zong ah ki cu ka tua ko lai ka ti tu sing i sing fa chang mu. Atu drone ca siseh khi atu tangka siseh khi ka va ka ka Amah kha si ka chin duhmi cu atu khi Pathian nih thluachuah ka pe i tu randang ngan pha i ka upa ka pa dio hi lailang zeihmanh kan ngil lo tikah atu Chin ralkap timi cu pakhat lawng te kan ngeimi si cu CACF ca khi pakhat kan ngeimi kan ralkap ti i a lungthin tete i an ngei lo zongah midang cu i mah kha an pe cu comfort te an pe cu mu an pe dih ko atu kan di zotung ne an pe di an pe lomi khuam lo an pe di ko an pe lomi cu pastor Pathian rian tuahtu mi le nume kan ti lama e khi choseng ah te khun se timi rian tuah kho mi long te ama long kan pe lo adang po khu chu kan pe di chin du mi chu o hla liu ba ma ti ka pe atu ran dang phai kan pe kho lo mi chu zing an ti la tlawmpal te cu a poi ngai ko. Atu ramdang a phan tikah zeikhong si zongah CEC pawl khi atu Chin pyine khi Chin ram khi ralkap cu CEC pawl lawng te kan ngei. Cu atu zong khi tuna te na ka hami atu cu tong pawl khi CDF pawl khi a tha te CNA le CNF pawl petlai na ngei ko meeting zong an tuah ti ko ama CNF hruai yang kal ko timi kha thong kan thei. Cu atu Chinland Council zong khi atu khi Laimi Mindat Chale Tiding atu Matupi khi Kampali tia khi Chin timi khi hmun ka te khi ong ding khi ka lung chungah khi cu ka duh ngai ka ruah lengmang ko ka ruah lengmang ko. So atu ba atu khi atu chang khi lungrualnak kan ngei lo si ahcun atu chang khi kan pe lo si ahcun hmailei hmailei chang tu upma kong ah kong hra cu kan pe lo zongah zim ha kan ti lai an radio ko atu cu pe ring khi ho pe ring khi ho cu lungrual ring khi ho Chin timi cu atu kan nih miphun cu miphun cu kan si nai miphun cu kanmah la Chin lawngte miphun ti kan thi cu atu Karen nih siseh Kachin nih siseh miphun kan nih hin ka thi lai lo cu an omi cu Chin ti Chin ti kha aw la cu mu Chin timi lawngte kha bia kha aw la cu Kawl Kawl siseh Karen nih pawl siseh Kachin siseh Chin timi kha aw la cu mah tikah Tu Chin pi ne khi amah tin lungrualnak kan ngei lo tikah kan mang kan sung cu Mindan ah ka hmu ni siseh, cu kanmah Chin miphun kan dilan siseh, thanzang ka ngei kho lo cu, kan thum lo cu. Ama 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 ruah kha lungin ring kha ho, lungin ring hi lungruan ah ring ha ho timi kha ka lung chung ah ummi kha ka chim i si. Cu a tlawmpal te a donghnak ka chim chim ka duhmi cu Rili rili hi rili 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 hihi ngapung a hme tete hi a um ti kha si. Pungpi pakhat ka chim tuah lai. Ngapung a hme mi tete kha um i amah kha ngapung a hme mi kha ngaman kha an ei lengmang a ei lengmang cang. An ei lengmang cang ti kha si. Amah kha an ei tikah amah ngapung a hme mi te kha an ṭhangcho kho ti lo, an tam kho ti lo ruah kha ngapung a hmemi tete kha ni kha meeting an tuah ti. Meeting an tuah tikah kan di lai i kan i fung lai. Kan di lai kan i fung lai i ngama na i a ngan deuh in kan i fung lai ti kha meeting an tuah i ngapung tete nih kha an di lai an i fung lai i ama ngama na i a ngan deuh in khan i fung. Amah tikah ngama nih kha ei ding a ra tikah ama na i a ngan deuh tikah ngama kha an tli a ei kho ti lo. An tli kha ti ka si. Amah bantukin Chin Chin pi ne Chin miphun kan simi khi atu khi lungrual cang si cang. Miphun cu miphun cu miphun kan si Pathian nih a kan sermi a si ko. Asinain Chin timi khi vule UN siseh aho hu pawl na ngai ram siseh Kawlram Kazin Kachin aho pawl siseh Chin timi lawng te kha ka theimi si. Amah ruah kha atu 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 khi lungrual cang pa si ko. Lungrual usih timi kha kan lungrual u si ahcun atu hi democracy hi jo ti ka pe selo atu kan i Laimi atu lo se ka ni khi democracy te ma tha tan bu ya ka lungrual u cu amah ruah kha lungrual bak hi aho timi kha mu atu adika kan ram Chin ram mi kan miphun pawl unu vialte CDF pawl siseh tu PDF pawl siseh Chin timi khi Chin timi pakhat kha bia khi Chin u silo a tha me ko lai rong ro si timi kha mu a tlawmpal te chin ka duh na e kan long e. Tha tuk e Pu Sobik na biachim tha tuk kan i lawm tuk. Atu i na hon chimmi Zotung CDF update na van kan pekmi tete kha tha kan i lawm tuk. Cucun CNF CNA he nan i pehtlaih ning kong na van chimmi zong kha mipi kan van i fiang kan i lawm taktak. Hi a bikin CNF CNA he ṭha te pehtlaihnak a nei kho lomi bu le dirhmun a nei vemi pawl hi cu tlawmpal te bia kan i ruah tikah khin a phun te a dang ngai cu a hon i dang ngai cu zeicahtiah cun a khi kha a lai ṭheo a khi a lai ṭheo nak cu kan kalmi kan nih nih kan policy kha kan van i khah khawh lo tikah khan bia van i ruah zongah khan annih nih fak deuh an hon chim ahcun kanmah lila zong kha hika hin kan sia kha van rem lo kan nih nih le fak deuh hi kan van vei ve na tik an sia kha rem lo ngai mi khi lo le bantuk te khi si tikah khin a zei va si hmanh ah ralhrang a dotu paohpaoh cu a ho cio paoh kan dirkamh hna asinain tinhmi aa khatmi te kha cu hmun khat a kal khomi kha cu kut tlaih buin kan kal kho cu mu i khate lam aa khatmi tu kha cu lam khat i a kal ṭimi kha kan si ko i lam dang i a kalmi tu kha cu a lam hlat deuh khan hei si ve ko caah khan tu bantuk i zotung dirhmun na van kan chimhmi cungah khan kan i lawm taktak ti kha van chim ta ka duh. Asiahcun biakku ka van sawm lai hla fung khan van kan sak piak seh law kan pa zong nih van ngai ve rih seh law. Biakku nang nang Hello, Pu Mawi kai lawm. Atu hi kei hi ka cumpit le ka khuh hi ka dam piang tuk lo le hlasak ka vun i harh ngai na tein khan vun sak lo kha cu a si kho lo ca khan ka vun sa ko la le na bei na bang na tlong lengmi kan si ca hin kan nun chung caan tawi te ah hin i do si timi hla in thazaang lak ṭi dingin kan sawm hna. Na bei na bangin na tlung lengmi kan si caah maw ka. Zeitik dah kan nunnak ka ti lai i zeitindah kan thi lai ti hi ahohmanh nih kan hngalh khawh lo caah kan ngeihchun caan ṭha chung te ah hin innchungkhar dawtnak par te zu tlan ṭi u sih. Nihin ah na dawt bikmi kha an nunnak liam in dih sehlaw a cungah dawtnak leiba na ngei sual hnga maw ruat hmanh lungdiriam le lunglawm tein ṭanzai nan rel hnga maw hawi daw thi hnu ah lungchil ṭal len zeizat a tlai lo nun le dam lio caan te ah hin kan chim ding bia thlum chim u sih kan tuah ding thil ṭha cu siang ngai in tuah u sih. Hringtu na nu le na pa sinah ngaihthiam hal ding rian na ngei sual maw? Thihnu ruang cungah si lo nun le dam lio te ah hin hal hna law fanu fapa sin thluachuah pek ding leiba ngei buin maw nu le pa thihnak thlan mui chungah na lut ah sual hna lai. Nihin ah na dawt bikmi kha an nunnak liam in ti sehlaw a cungah dawtnak leiba na ngei sual hnga maw ruat hmanh lungdiriam le lunglawm tein ṭanzai nan rel hnga maw hawi daw thi hnu ah lungchil ṭal len zeizat a tlai lo nun le dam lio caan te ah hin kan chim ding bia thlum chim u sih kan tuah ding thil ṭha cu siang ngai in tuah u sih. Innchungkhar nuam kan timi hna khi chaw le va in rummi an si lo. Dawtnak in a rummi khi an si. Toidor nun ngeitu hna khi an si. Ram ṭha le inn ṭha chung i um khi hnangam le lunglawmhnak an si lo. Dawtnak chung i um khi hnangam lawmhnak a si. Nihin ah na dawt bikmi kha a nunnak liam in ti sehlaw a cungah dawtnak leiba na ngei sual hnga maw ruat hmanh lungdiriam le lunglawm tein ṭanzai nan rel hnga maw hawi daw thi hnu ah lungchil ṭal len zeizat a tlai lo nun le dam lio caan te ah hin kan chim ding bia thlum chim u sih kan tuah ding thil ṭha cu siang ngai in tuah u sih nun le dam lio caan te ah hin kan chim ding bia thlum chim u sih kan tuah ding thil ṭha cu siang ngai in tuah u sih nun le dam lio caan te ah hin kan chim ding bia thlum chim u sih kan tuah ding thil ṭha cu siang ngai in tuah u sih. Hello. Kan i lawm, kan i lawm, kan i lawm biak ko. Kan i lawm tuk. Ah, kapa biak ku vau biak ku aw hi na ngai pah tawn maw? Zeitin thla nang pastor pakhat dirhmun in Pathian hla sami pawl hi na hmuh ning hna cu pin ah tuni kan a bik in kan singer pawl hi zeitin dah na van hmuh ning hna ning? Tampi ka lawm. vei khi biabiak he ti se lo mu. Khi YouTube ahcun a hla hi ka ngai peng i atu nai kha amah ka ngaimi kha a si hnga maw si lo timi kha mah kha ka chim ngam rih lo. Atu cu amah a aw khi ka thei taktak i Mian Chin San ve screen cung ah mu hitin kan ṭhut ti in ka hmuh tikah Pathian zong ka ṭhanṭhat i hi bia hla hi ngai in thazaang ka lak lengmang mi a si. Atu cu a bik in amah ka ngaimi le a aw atu a sakmi khi kuat ti a si caah khan aw bia ka ngaimi kha ra si ko khi ta timi kha ka thei ṭhan i tampi ka lawm. Hmailei zong Pathian nih hmang chin selaw a tu hnu in a lele in a ngai zong ka ngai chin lai. A hlan lio zong tampi ka ngai atu cu kan ṭhut ti i khi zei ka ti lai khi more faithful khi fan ka si chin lai timi kha nangmah ca mu mah kha chim ka duh tampi ka lawm. Tuk. Tuzan cu hawi ṭha taktak pakhat a thar in na hmuh ko hi bek ko. Si kan i lawm. Asicun biachim kan van in sawm colh ko lai i na bia ka van pe ko law. Cun nangmah nih a za tawk na tiin khan van tan ṭhan te ko law ti. Cuticun a dang ah kan van kal ṭhan ta lai. Nangmah caan seh, Pastor pa. Pu Mawi, tampi ka lawm caan na ka pek ṭhan i si atu nai te ka chimmi he pehzulh in chim chih ka duh rihmi cu atu bantukin mah le mah theithiam a herhnak kong khi tlawmpal chim ka duh i thil hi kan tuan tikah khi kanmah a chungah um ve lomi nih cun a lenglei zoh lawng khi kan zoh i outsiders view lawng kha kan ngei tikah a chung taktak a ummi nih an tuar ning an khansan ning kha kan theihpiak kho lo. Cucaah a lenglei kan um zong ah khan a chunglei a um taktakmi insiders view zong kha kan thinglung ah khan kan chiah i kan tuarpi i a thil hi kan zoh tikah aw hitin maw a si timi kha a hmaan taktakmi kha kan nunnak ah a cuan kho. Cucaah atu hi bantukin dothlen ah khi kan tuah tikah taktak ti cun kan miphun kan fale ave ah Gen Z pawl zong si ah cun kan ram ca riantuan ciami CNF te pawl siseh atu a chuahtharmi tampi an um i annih khi zei ka ti lai hi violence khi an duh i ral khi an domi kha si loin kan ram a chin ni ah khan a pek ti lo tikah hitin an tuahmi a si tikah anmah in an thinlung puk ah a um taktakmi tiah ka zum ka ruahmi cu atu bantukin federal an i tar kha a si ko. Asinain khakha kalpi cuahmah lio ah lam ah atu tanh cuahmahmi ti tiluang hi annih nih an tan cuahmah lio ah khan atu bantukin Vauruan in siseh a dang khi ram dangdang ah ram thumnak a phanmi minung hna zong nih hi bantukin anmah kha theipi in a her ning paoh in tuarpi in bawmh ciomi thil khi ka hmuh tikah a bawmtu siseh cun ramchung in dothlennak khi nunnak pek i a tuanmi hna zong khi upan ah tampi ka pek hna timi kha chim ka duh. I hi kong ah khan ka thinlung ah a um bikmi thil cu zeidah a si ti si ahcun ram dothlennak cu zeiruang dah kan tuah vawlei cung a thawk bak in nihin tiang hmailei zong um rih ko lai piatana kan sihter lengmang mi cu dingnak kan ti lai cu mirang cu justice ti kha si lai holh ka lai holh zong a za ti lo i dingnak ti kha si ko rua dah ka ti lai holh in mu a dang justice hi a fianternak lai holh in ka thei ti lo ma hi a si ko I cucaah atu kan ram hi dingnak ram kan ut tuk hna nih khin Pi Thawng Su ta kan si mi kan zate cungah khan an tuah lo. An tuah lo caah hi bantukin kum 70 leng 80 hi bantukin civil war in kan ram hi kan um. Cun atu kanmah Chin ramkulh ca hi zoh ṭhan rih selaw kan ram ah lungrual tein hmai ah kan kal khawhnak ding caah kan herh bikmi cu justice timi tayamyata ye tayamyata chin hihi dingnak khi a si ko. Cucu ka ruat tikah keimah hi Pathian rianṭuan ka si i politician ka si lo. Politician pungsan in khan ka thinlung ah ka chim lai lo i asinain aa khat ko rua tiah ka ruah ka hmuhmi thil cu zeidah a si ti si ahcun ram caah luatnak ding caah rian a ṭuan taktakmi politician nih a duhmi cu minung vialte minung paohpaoh caah kongsaye ti kha a si ko. Luta thu luta thu along kong tu chanta te pu phu timi kha a si i kha kong ah a ṭuanmi ram caah a ṭuanmi politician hna dothlennak a tuahmi pawl hi upa awk taktak a si. Thil ṭha thil man a tuah a tuahmi a si ti kha ka thinglung ah a um. Cu ve bantukin biaknak lei zong in ṭha takin rian a ṭuanmi minung nih an tuah vemi cu thinglung thlarau taksa a zate khi damnak caah luta thuh kongcu te pu ye a si ṭhiamṭhiam. Cun lumu ye Satan atu vauram bantukin aho timi kha ṭan loin thil ṭha a tuahmi paoh a ṭantu nanmah zong nih nan ṭuanmi zong hi luta aa lung kong cu chianta timi caah khan a ṭuanmi nan si tiin ka hmuh tikah Pathian rian ṭuanmi zong siseh ram caah ṭuanmi politician ah siseh cun charity kan ti ko lai a ṭuanmi minung hna zong khi kan tuanmi thil hi Pathian nih a kan hmuhtermi minung ca zapi caah ṭhatnak timi kha a si ko i cu caah a ṭuanmi kan si cio caah cuka zong cu ṭuanti khawhlonak hi kan ngei lai lo timi kha ka thinglung ah um ngai. Cucu kan za tein kan dirkamh i kan ṭuan a si si ahcun kan ram caah damnak damnak um lai i Pathian rianṭuantu hna zong nih ram caah rianṭuanmi zong khi khakha tha te kan hmu thiam a si si ahcun Pathian rian he aa sain lo ti kha kan ti kho ti lai lo i cu ve bantukin ram caah a ṭuanmi hna zong nih Pathian rianṭuantu pastor hna nih hi kong hi an chim ve cu zeidah an sain timi zong kha a um lai lo tiah ka ruah. Cucaah kan ram a damnak caah justice timi minung caah kan herh bikmi hi kan ram ah a leng khawhnak ding caah rian kan ṭuan tikah a lam kikin kan ṭuan ti ding khi a si caah cucu kan zate kan kan ṭan ti ding thil a si ti kha ka thinglung ah a um. I hi kong ah khan Khrihfa bu le in Khrihfa le in Mirang cu socially engaged spirituality ti si i Khrihfa hna Pathian rianṭuan hna khi cuka hmun thinglung cu a ngei timi khi kanmah world history nih a cuanter. A cuantermi ah khan khani thum upama ka rak chim lai i pakhatnak cu Constantine the Great timi hi a si. Constantine the Great khi kan zoh tikah a nu hi Pathian a bochan taktakmi zumtu a si i amah cu Khrihfa cu a si ti lo. Asinain a nu nih thla a cam piak lengmang, Bible ca a chim lengmang. Khakha a nunnak ah a cam tikah Roman ram chungin i Khrihfa pawl a thak lengmangtu Anating the usurper Maxentius an timi cu pa hi ral a te i Khrihfa le a dangdang bianak zong khi zalong tein bianak kha a pektu kha kan hmuh. Cucu cu bantuk peknak thinlung cu khoi kan dah hmu kan ti si ahcun gospel kan timi Pathian sinin a rami minung vialte cu kung te kha an ngei. Anmah kung te kha cio in anmah an thimmi lam khi zalong tein kal hna seh timi duhsaknak cu Pathian bia in a hmuhmi a si timi kha Constantine the Great a nunnak ah khan kan hmuh. Cun minthang ngai vawleipi theologian pakhat a simi Latin America ah a ummi Gustavo Guterres an timi pa zong nih a timi cu zei a si tiah cun nihin Khrihfabu ah pianthar taktak in kan thleng taktakmi minung kan si si ahcun authentic conversion a ti. Cu bantuk minung kan si si ahcun ti Pathian ram caah rian kan ṭuan ko lai ee ti. Cu Pathian ram kan timi cu zei pawl dah a si ti si ahcun Pathian ram cu peace daihnak a um lai, dawtnak love a um lai, justice dingnak a um lai. Cucu vawlei cungah Pathian nih ser dingah a kan fialmi kan si tiah a ti. Cucaah cu bantuk a ṭuanmi theologian hna zong hi kan hmuh tikah kanmah Pathian rianṭuantu pastor hna zong siseh a dangdang na ngei i tama cu kan si lo asinatein dingfelnak le luannak caah rianṭuanmi paoh khi cun Pathian nih a kan duhpiakmi vancung peknak vawlei ah ser ding timi ah khan kan tel ciomi a lamki in a ṭuan ciomi kan si timi kha kan thinlung ah a cam si ahcun Khrihfabu zong nih khakha thazaang pek loin kan um kho lai lo timi kha hika hmun ah chim ka duh. A dangdang tampi a um ko nai amno bik ah chim ka duhmi cu zeidah si ti ahcun Albert Einstein nih a chimmi biafang te pakhat te kha ka chim lai i atu ka chimmi khi ka donghter lai. Zeidah ti ti si ahcun Science without religion is lame, religion without science is blind a ti. Technology le minung le fimthiamnak ah khan biaknak i sullam zong khi a tel chih lo ahcun kehbei kha a lo i cun biaknak zong khi vawleicung fimthiamnak science lei nih fimnak zong kha a pek chih lo si ahcun micaw a lo ee a ti. Cucaah na ngei timi zong khi fimthiamnak lei in vawlei lei in aa saimi pakhat a si i cun politician hna zong khi Pathian bia kan herh i Pathian rian ṭuanmi hna zong khi vawlei lei in ram sernak caah a herhmi politician hna nih thinlung ṭha takin federal system a sermai nih a kan kalpimi khi cu Pathian rianṭuantu hna zong nih kan thei ve lo ahcun kannih zong khi micaw kan lo ve lai timi kha chim ka duh. Cucaah cun hika ah khan a bik in nihin ni ah ka thinlung ah a cuangmi cu zei dah si ti si ahcun Khrihfa kan si ko bu in Khrihfa kan si ko bu i ram sersiamnak caah khan vawlei lei thlarau lei lawng si loin vawlei lei zong ram sersiamnak ah khan Khrihfa mi nih kan tel ve lo a si ahcun kebe bantuk kan si lai i cun na ngai tama cu an si ko lai. Asinain Pathian bia Bible nih a kan cawnpiakmi Pathian nih a kan duhpiakmi bantukin ram sersiam lo a si ahcun mah zong kha micaw kan lo hoi lai. Cucaah kan ram ah khan ram caah a ṭuantu siseh, politician hna siseh, cun Pathian rianṭuantu hna siseh, kan ram mipi ṭhatnak ding caah khan cun hmunkhat tekah kan lam cio in a ṭuanṭi ding kan si timi kha Pathian rianṭuantu le aiawh in maw keimah ka thinlung hrimhrim ah a cang ni a si i Pathian rian a ṭuanmi hna zong nih khan ram ca rianṭuanmi hna zong khi kan si kho to tein thazaang kan pek ding kha a si. Kan nih cu hriamnam kan tlaih lo, asinain khi a murul taktak in a value taktak in ram caah a ṭuanmi khi thazaang a lam kim nih kan pek ding si timi te kha a chim ka duhmi si selaw tampi ka lawm. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Kan pale nih bia ṭha ṭha nan van kan ruah i kan i lawm. Asiahcun hika hin tuzan hi kan pastor pa kha cu ka van hal deuh rih lai lo i hal awk pakhat nih cu ka nei. Pu Saw Bik kha ka van in hal ṭhan ta rih lai. Tunai khan tampi na chim i kan van i fiang i Zotung kha khua 50 le khua nga khuathar khuahlun ti bantuk he cun khua 50 le khua sarih zong kha nan si ko. I alu zin minung hi Zotung peng ah ummi Zotung holh i holhmi hi minung zeizat hrawng dah nan si hnga timi kha ka van in hal duh. Cucun ramleng ah atu bantukin ramleng ah a chuak khomi hi global ah hin Zotung hi zeizat hrawng dah nan um ve? I zeicahtiah cun nan thazaang nih khan zeitluk in dah CDF Zotung nan nan ṭhawnter khawh timi khi van theih khawh ngai khi a si. Hi kha zawn te kha van in hal ta ka duh ko. A si, kan i lawm. Cu tu kan ram ah Chin ram ah a um i khi Mandalay, Rangoon, Kankaw, Kalaymyo, Tuzu Tongram ti a um i khi nga tong khue ne chaw tong khi ka um ko lai. Thong song ro kan ti ko lai mu. Thong song nga thong song nga le thong song ro ka la thong song ro khi a um ko lai. Tu ka ra khi mu minung lu ji khi ma rong kan si. So atu ran le kan pham khi tu Malaysia, US, Europe, atu Australia kan ti sia cun atu US khi cu thongli kan si. US hi thongli kan si. Australia khi cu siapa ha Dr. San le kha ti ko lai. Australia thong khal le si lai. Malaysia khi tu Australia hi zo tung thong kha kan si lo za sarih leng. Oh. Kan si. Oh, si si. Oh. Australia kha ma si Europe khi Denmark, Sweden, Norway pawl khi kan i phone si ahcun kan ti ko lai radang a phami hi tu Malaysia khi thong thong si lai thong radang a phami khi thong kua pa ci rong si lai ka ti. Sorry. Minung thong sawm nga thong sawm ruk lakkar kha Zotung holh a hmangmi nan si. Cu lakah cun ramdang a phanmi Malaysia rel in Delhi ah hin teh Zotung lei hi nan um ve maw nan tam ve maw? Delhi um ko ating ro zong tha te nge ko nai lu di ka chu ka se ka the lo e. Nong be da rong sing um ko um ko. Si. Thong riat thong thong ruk Malaysia he cun thong kua hrawng ti. A tlang piin ramdang chuak nan hon si. Ram chungah teh refugee ti bantukin Zotung holh hmannak ram chungah um khawh lonak khua ti bantuk refugee a va zam ve mi Mizoram ah a zam ve mi ti bantuk pawl hi teh nan nei maw? Zei bantuk dirhmun dah a si hi bantuk lei kong ah hin mipi ṭhut dir ning ah Zotung ram ah harsatnak a fak tuk maw? Asilo si le zeidah an lawh? Si atu lio khi atu kong kha hlei lai. Atu CAC te in atu Rayua pung khi takui kha voi kha voi ni ro cu tung CDF le CA fong mu. Ama ni kha tu Rayua pung a umi Rangsai ka timi Rayua ma Rayua pung a umi hi adika Rayua myu khi atu India ne sala khi an tlimi tampi atu zong a um rih ko minung tampi um atu hi ni aw tlai khua khua khi an i umnak an an ni dan ni dan cu mu um atu nesa khua kha ka chin thial lo e kum hoi ma khua kha khua li khua nga rong um ko lai ma ti an ni cheu cheu a umnak kha dan da ma kha refugee pawl khi tampi um ko atu atu nesa le mu a kia ngan ti lo tu khi lo se hi kia sia chun atu lo khi Tawlan hi khi revolution khi a ti chia lo mi si rua kha sianginn zong khi tu siangngakchia pawl zong khi a harsa tuk sianginn khi zukhe tong zukhe tu zong ha ngi sai lo i mu sianginn kai mi zong tu Mizoram sianginn sia sia le siama pawl zong khi volunteer in kha tangka zong an pe kho lo in volunteer in kha an cawnpiak hna i ma kha sianginn zong hi tu khi tha te sianginn zong hi ka ngei ko mu Mizoram Mizoram khi tampi refugee a um ko timi kha chim ka duh ka lawm. Si. Khuan tuk nan dirhmun tete kha vei ah theih tha vial kan van in hal ko. I na van kan chim i kan i lawm. Zeicah kan dirhmun kan sining kha kha chaklei thlanglei kan i theih dih kha a ṭha i mu. I zeicah te cun hi bantuk kan i theih ṭhatnak cu ram thumnak ummi kan si tikah Khrihfabu kip nih pengtlang kong hi an theih ve hau cu zei bantuk dirhmun harsatnak lei ah nu khuasak tintuknak zei bantuk dirhmun dah an nih pengtlang he an dirhmun si ti bantuk tiang zong mipi zong nih theih hi a ṭha ngaingai. Hi a ruang bik cu khuizawn hmunhma dah a herh timi bawmhchanhnak te hna zong ah a van i pehtlai dihmi si cah khin i kan dirhmun tete update kan van i pek khawhmi ka ṭha tuk. Pu Van seh na na lu hon tlai ngai e dan van in tlat ta ning. Vai ah thu dir voi thum in van tuah la. Ka tat. In ti ning la na tuah kho lai lo lai ngai thiam ning la. Meli tu ni in tuah ter te seh. Biahal na duhmi tete hika Zotung kan pale an han ṭhut tikah na siaherhmi hal na duhmi um ahcun caan van la law. Ka lu tlai ko a zeiti hal awk ka van thei lo. Le se atu ram thumnak ah minung zat kan um ti pawl kha sia makha kha Australia zasarih hrawng kan um na ti le zasarih cu nan reng hnga hme maw? Um, a si, makha khi a hlan cu khaman in khan an ra chim i ve ah a tam deuh lai ti zong khan ruah pah asinain atu khi uh, khi Amah facts taktak in makha ka ra chimmi a si. I makha ka zoh tikah kan kan rak tlawm ngai. Australia phanmi khi hi zasari lenglo lawng khi kan ra si. Cun um, atu khi Pu Sobi nih a timi atu biahalmi ah khan tlawmpal vun pek ve a si cun vei pawl kha khi Zotung nichuah lei a ummi pawl khi Mizoram lei zong khi ral kha an zam kho lo. An zam kho lo i khi zei ralkap pawl nih anmah khua hrawng khi an kal tikah ma Shinling kan ti lai cu an kal tikah khan an rei thei i kan kawl he ti bantuk a tlimi kha bantuk kha nikum zong kha a khua khua nih an tam ngai kha kha kanmah Khrihfabu zong ka si ah a dang Chinmi nih theipi lomi mu kanmah to tein kha pawl kha facang he ti bantuk pawl khi kan hlun na i Anih khi cu kannih nichuahlei kha Mizoram lei in zong aa hlat tikah khan khika cu an phan kho i kan kaw hrawng khi an um an um i tlawmpal a dai deuh ti tikah an khua ah khan an kir ṭhan he ti bantuk siangkai kho lo he ti bantuk cun atu Rezua le cun Rezua pawngkam hrawng khi ralzammi kha kan lio kha a ra tam ngai ve i a cheu cu tu cu a kirmi zong kir pah i a ummi zong kha um rih ti kha a si i kha pawl tete zong khi mah le ti khawh tawk in ve Mizoram ah khan kanmah Zotung lei zong nih cachimnak khan tuah tikah Saikari ah hei ti bantuk a hermi tete kha Khrihfabu in zong siseh cun US le Australia zong mah kha ti khawh tawk tein mah kha pumpak pumpak cu hika nih kanmah le kanmah kha bawmhnak kha kan i pek ko i maw i atu bantukin vauruang hei ti bantuk ram pumpuluk caah a ṭuan khomi nih khan bantuk kha nan thei ve maw thei lo ti cu ka thei lo i mu kanmah to te cun ki internally displaced people le ramdang ah ramri ah a phanmi zong kha kan ti khawh to te cun chungkhar cio zong va si ah Khrihfabu va si ah kha kha kan ti khawh to tein kan ṭuan ve timi kha tlawmpal chap chih ka duh mi si mu. Alo. Siseh, makha zawn te ah khan makha kha hal kan timhmi si i atu ah kan nih vai ah India ramri lei Thlantlang peng pawl khi Hriangkhan, Thau hei ti bantuk te pawl khi cacawnnak ram chungah kan tuah. Le mah bantuk tete kha ka, ka ruat tawn aho sinah hin rak hal hna ning ti awk khi a ruah awk ka thei lo i makhi Zotung leikam khi atu na chim bantuk cun tlikzamnak ah khoika lei khoika lei ah khin a fawi bak lomi khi si. Mah ca khin mah bantuk khi sianginn kainak kan fale cacawnnak khi makhi ram chungah khin kan ram chungah khan tuah awk a ṭha maw nan tuah pah maw India i a va zammi ca lawng ah nan tuah makhate kha a biapi tuk in ka ruah i makha kha A si, ka lawm Pu Van a ve khi atu na ti bantukin kan fale hi kan i cu mioh kha a ngeimi kan si lo caah mu reizua kha si reizua cu zeihmanh ti awk ṭha ti lo i khatin khan cawlcang kho lo. Khuate ah khan sianginn khi mah le khua cio in sianginn cu tuah ko i asinain kha pawl kha mah le khua cio nih mah le khua cio nih sayate volunteer an lakmi pawl kha tlawmpal mawphaw pek in hiti bantuk in khan mah le mah kha rang a si mu atu zong cu khakhan tuah ko ai i kanmah zong mah le khua cio in mu ti khawh tawk tein peh cio kha a si i hi bantuk in ve kanmah le Zotung le rianṭuanmi hna zong nih hi bantuk ruang he zong bia ruat tina um bal maw bal ti kha ka thei lo i a dangdang in source kha zeitindah an si kho maw ti cu ka thei lo i asinain atu hi cu mah le khua cio deuh nih dirkamh deuh kha a si i khua chung a ummi nu le pa hna zong nih arti ar hna he ti bantuk a ngei chungmi te khan thazaang chuah cio in kan fale kha ABCD ta an rel thiamnak ding caah ti kha cu an tuah ko khuate le khi rezua khan cu an tuah kho rua lo tu hi. Oh, satak satak. Tha tuk. Pu Sobik cu kan van tong la kai lawm tuk mu kha ngaih zong ngaih na um tuk. Siseh Pu Muai kai lawm eh. Ah, siseh. Dam te na pha Australia. Pu Va. Dam tein ka phan, dam te ka phan. Oh. Tha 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 tha. US USA a ra vak a ra vak le. Si si. Dam tein Ai. ra Tong i An inn ah pei ani kom tong cu. i bia zong bia zong cu tha te kan ruat kho lo. Zang kha kan khi kha kan tia ti hna i ma kha. Mi le he ve he kan si bia zong ka ruat kho ti lo tha te. Ah si ah hika tuzan ah bia kan van i ruah hna i thaizan program kong kha mipi theih ah thawng thanhnak ka van tuah ta lai. Thaizan kha Pu Solomon a rak ṭhu lai. Mipi dihlak kan in sawm hna. Tu hrawng hi Pu Solomon bia kan ngeih lonak a sau i Chinland Council kong he pehtlai in zeitiang dah a hmuh ning, zei bantuk dirhmun dan phak ti bantuk zong kha zeimawzat information kha amah sin zong in kan van thei lai i Pu Solomon hi mi tampi nih mi tampi nih an doh ve an doh ve ti tikah minung cu hmuh ning le ruah ning kha aa dang i an huat tinak kha si loin a biachim le policy kha a rem lomi zong tampi an um ve. Asinain mipi taktak thinlung a latu le hika hmunhma ahcun hmunhma nihin ni ahcun mipi thinlung ahcun hmunhma a la biktu si rih ko lo rua maw ti keimah nih ka hmuh ning le ka tah ning cu a si. Soiseltu cu tampi nei ve nain a rak dirkamhtu mipi kha a rak duhtu mipi kha an tam tuk ve ti khi ka hmuh le Pu Solomon hi zei bantuk dirhmun si hmanh ah hika mipi sin i bia van chim ding le biatak tein miphun kong van ruah ding ahcun a bia hi ngaih ṭha, ngaih tlak, theih tlak kha a si peng. Zeitik a ṭhut zongah khin a bia khi ngaih tlak a si peng. I thaizan kha a rak ṭhu ṭhan lai caah khan mipi nan dihlak kan in sawm hna. Pu Solomon bia ngai ding in ti kha thawngthanhnak ka tuah tlawmpal ah a hmanthlak le vaurawng phei ah fakṭanhnak kha theihternak mipi sinah ka van tuah te lai. Sia cun hika hin Meli biahal na duhmi tete zong hal khawh siseh. Caan ka in pek. Pu Mawi kai lawm. Biahal ding cu ka van thei lem lo. Kut cung tu ah caan kan pek ṭhan ko ti kha ka van chim. Biahal ding cu nangmah kut cungah caan kan pek ti dawh phun khi si. Nangmah nih khan ai awi nung kan hal piak lo. Siseh, hika ah kan pa kha ka van in hal ta lai i biaknak lei kan pa pakhat dirhmun na si bantukin hi dothlennak kong ah hin biaknak lei dirhmun in ṭha tein pastor rian a ṭuan komi le Baibal sianginn a kai i Pathian rian a ṭuan komi nih cun tutan kan dothlennak ah hin 99% cu an thinlung in biatak tein tuahsernak zong siseh an dirpi, an ṭanh. Cucu hmuh khawh a si. Khrihfabu kip hruaitu pastor taktak dirhmun zoh tikah. Asinain mi zei nih dah an doh kan ti si ahcun hi ti bia ka chim tikah Pathian rianṭuantu ka doh ka kalh hna ti kha a si hrim lo. I kan hal duh bia kha si. Bible sianginn a kai ve lomi kanmah bantuk ci phungchim i a thawngṭha chim i a vakmi maw asiloah a va vak lomi zong si ko hna seh Pathian rianṭuantu dirhmun ti bantukin evangelist phun in a ummi zong va si ko hna seh le khati bantuk ti tutan kan dothlennak kong he pehtlai in zeihmanh pehtlaihnak neih a duh lomi a ṭha lei kap a hmu kho lomi a ṭha lo lei lawng te a ruatmi online tete ah khi awn aumi tete khi tam ngai an um. Le khi bantuk nih khin thil tampi cu a hrawk kho lo ti cu kan i fiang. Asinain a hrawk khawhmi minung tete kha an um ve. Le khi bantuk te khi an um ve tikah hi zawn ah hin tlawmpal te zeitindah na hmuh ve ning si? I zalong tein an chimmi kha an sual an palh ti cu kan ti bak lo. Asinain hihi hi mipi sinah an au lengmang ve tikah kan dothlennak ah hin dawnkhantu an si ve kho maw? Hihi hi anmah nih khin tuah chim ve len ve khi herh ma herh lo ti khi hal kan duhmi khi si. Siseh, ka lawm Pu Mawi. Si, atu na chimmi kha a hman bak mi a si ko. I pakhatnak ah ka hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun uh, Pathian lei ah aho paoh pianthar ka te kan ti lai cu mu kan thinglung khi aa thleng ka te i khanak in a ṭhang chimi Pathian biathuh kha a um ti lo ahcun atu bantukin si kha a fawi ngai. Keimah lila zong a cancan te ah Bible sin ka kai hlan ka ngeimi ka thinlung ah a ummi attitude le Bible sin ka kai hnu ah ka ngeimi khi tampi kaa ṭhang tiin khan keimah le keimah kaa thei. Cucaah kha bantuk pawl khi chikkate thutpinak ah khan kha bantuk ruahnak kha thleng khawh a ngah lo caah khan chim awk le a ṭha lo. Khalei ah kan ruat si ahcun freedom of speech and expression timi cu Bible sin ṭha te a kaimi nih cu theithiam mi a si caah an ruah nih an chimmi kha cu mah kha an chim ko lai kham awk le a ṭha lo. Asinatein khi Khrihfabu chung khi theology lei in ti a nungmi a rak si sual khan cun pastor ṭha a simi nih cu mipi nih an duh zongah duh lo zongah khakha cu correct tuah a herhmi khi cu ngam tak in an tuah ko lai. Asinatein kha bantuk tete kha debate tuahnak zong kha um lo i va tuah ding ah le debate tuah ding kha aa phu tiin khan keimah aning cun kaa ruah huai lo. Zeirungah si si ahcun anmah mu nih khan chim ve mi si mipi khi an fim cang ko i kha bantuk ruah ning kha mipi zong khi an thei thiam cang ko i vawlei cung hi kan zate kan zoh tikah Pathian chungin nun thlen taktakmi a simi nih atu US a ummi nan thei ko khi US khi Pathian lei i an nun an thleng taktakmi mino pawl nih First Awakening in American lulei tiang kha an phanpimi a si. I mah caah khan thlarau lei nun ṭha a ngei tikah ram ṭha zong khi an ser duh. Mah caah khan khakha ṭhen awk ṭha lo cucaah kha bantuk pawl caah kha cun knowledge hi tlawmpal a herh tiah ka ruah. I a minung bik ka chim duhmi cu Buddha hi Kawlram ka um ah ka kai i amah a chimmi khi ka thei. Kawl pawl hi zeitindah Buddha in um si ahcun amah ah khan kan kan ah tampi an chuah ve an chuah ve tikah U Ni Wun chan lio ah khan upadi bak in an kham an khammi cu atu Buddha hi bu tampi a um lo tiah kan ruat sual lai. Kawlram ah khin lolo se atu an i tayugun ti ma pimi bu kua an um kha bu kua leng ah Buddha phungki pawl nih wada an phian si ahcun thongthlah ding a si lai tiin khan upadi bak in Kawl acuwa nih an tuah tikah phungki pawl khi kha bantuk kan kuai kha a um kho ti lo. Cun anmah nih mu an ngeimi cu Buddha lei ah ani hleng thum a chim kho ding Buddha phungki a si si ahcun a tlawm bik Damasri ah buai a ngei lai ti kha si hlan lio ah mu atu khi cu khanak in zong a kai kho lai. Kanmah biana leng kan ti si ahcun BTH a tlawm bik asiloah BD he ti bantuk a hmumi nih khan thawngtha zong kha chim kho ti bantuk khin kan rak ngei kho si ahcun atu na timi a khammi te ti kha cu a tla ko lai tiah ka ruah. Asinain atu lolo si cu khatin kan phang kho rih lo i kha zong kha kan ngei peng rih ko lai ti tabo dio khi a si. Ka lawm. Hmm. Lawm tuk. Siseh. Ah, si. Zei paoh hi thil cu pahnih lengmang cu a um phung si ko i a chia ṭha a thleidan zia tu kha thiam kha kan hau i ralṭha tuk in au lengmang mi khan um ve kha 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 tahchunhnak a khi pawl khi au hna u sih law atu bantuk i ṭha tein a cawnpiak kho dingmi ti bei phun hna tuahter hna usih law an ṭhu ngam ngam ti ka ruat pa. By the way si kha kha va si kho ahcun mu an i el nak kha si loin mu kha bantuk khan Pathian rian tu pawl dialogue he ti bantuk hin cabuai khi vun selaw panel mu mah ruan in cio kha nem tein i cheu atu na timi kha zei ka ti lai kan theimi a tlawm lio ah khan ngam taktak le hrang taktak in bia kan chim ngam kan theimi a tam deuhdeuh tikah cun ningzah awk ding zong ningzah deuh ding kan thei cang cun a chim awk a tla a chim ding a si lomi thi kha kan chim ding si lo ti kha kan thei deuhdeuh cucaah khan kha bantuk khan cun a si kho ahcun mu nem tein kha bantuk tete kha a rak um kho ahcun a ṭha ve tiin kei zong ka ruah ve. Makha aho paoh mi tamtling cu kan um lo. Asinain kan theimi mi sining khi a chung ummi bantukin kan thei piak hna tikah kan theimi a kauh deuh tikah luling ma ah kan cang deuhdeuh kan ti ko lai mu. Lu yang kan si kho te lo, luling ma deuhdeuh kha kan si ko. Kha bantuk kan Pathian riantuanmi gospel a theimi nu a thlengmi zong khi Pathian bia thuk taktak in luling ma taktak lu ye taktak kan si chi kha tampi kan herh rih timi kha mah nih khan a cuanter mu ka lo. Dik bak dik bak. A herh ahcun bantuk te zong cu tuah bak ding si ko ka ti. Hi. Kha a si ahcun tu hi kan caan a donghnak lei kan kalpi pah lai i Pu Sobik ka van in sawm lai na sia herhmi chim duhmi um si ahcun caan van la ta law. Ok, kan i lawm. Oh, ka sia hlaimi ka ruah le ma mi si tuzang khi voice code no ka nge rua kha ka chin to la ni mu. Adang cu kan cu Pu Sobi bia chimmi mi hruk timi zong ka chin a hong ko lai nai. Asinain ka ruah le ma mi si do ka chin to lai ni. Atu nan ni upa pawl zong khi mu phun nan ruah lo in ka chin to lai ma kha. Atu Chin rang Chin Chin rang hi nichuah le nitlak ti khi mu tongbai ne Chin pi ne tongbai ne myopai ti kha ama Chin pi ne tongbai ne myopai timi hi aho nin aho nih dah ka pe ama ti ama mi hi ni wi ni mo ka pe silole ko su ya ni mo ka pe tongpai na myopan timi ka ma le ma mi hi mu ama tu lai tlang Chin rang khi am he thu si chu atu Korea le atu Nong Korea le Myo Korea he kam hu ku jan min phim pakhan si mi he tu khi an rang tong ne le ban tu he ong chang chu so atu Chin rang a timi hi nichuah le nitlak timi bia biafung khi tongpai ne myopai timi biafung hi aho ni dah ka pe aho ni dah mi ka sa pia ma min khi timi hi ka lung chung mi khweng le ma mi khweng le ma ama ka ruah mi cu ama chi chi pi ne tongpai ne myopai timi hi phiating ho tin ka ka ruah phiating ho timi cu A si i mo si i na mo phiat ting lai a si le Chin la kong se di hnu ma an phiat ting lai ama kha phiat ting ding si tiin ka ruah le ma mang lo ding i mu atu na ni zong se mang ti lau timi kha ka duhnak ka si ko isa cha Chin pi ne Chin ram timi kha a me tu a tong te ka si ama ti tong pa ne myo pan ti kan man le ma sia chi ma saka sura ka re an ti ko mu biang kan chi le ma ti ka media siseh kan chim le mah tikah an ka maw generation pawl an thil le mah ca cu an thil le mah tikah ka lung chungah ong le mah tikah mah kha khuaichia seh mah ti ka lung thing ah paw thwe la pi ong le mah ca ama rua kha ama tong pan ni myo pan ti mi khi a ho nan dah mi accept ya ma mi khi ti pin ka rua le ma ka dun na ka chin dun na cu tong pan ni myo pan ti mi khi a ho ho na media na si a ho na chin ti lau si lo A si lio le amah hi kan phiat ting ko hnga maw ama ama kan chimmi hi timi kha mu tlawmpal te chin ka duh. Tu kan in lawng ngai tu za mama tu bia chin khun ah cangtha na ka pe na ka sung ve i ka pa na om ko lai kan so na om ko lai ma rong ngai thia u timi kha adong na chin ka duh kan in lawng. Na na chimmi cu ṭha tuk Pu Sobik. Ti khawh zeitindah mah hi hi kan thlau khawh lai timi tu cu biatak tein ruah hau lai. Mah thlau khawhnak hi a hau ngaingai mi ka si. Kum ma cu ka zawn te ahcun van van belh ka duh ve mi. Thlanglei Laitlang, chaklei Laitlang timi aho nih dah min a rak bunh hnga ti Pu Saw Bik nih a van chimmi he pehtlai in. Mah kha kha phun khat kha bantuk tete kha kan i ṭhennak a hramthok bik a si. Cun kan ka in aho cio zong nih Zothung miphun, Lautu miphun, hei ti Zophei phun ti kan hman lengmang mi zong hi mi hi hi kan hman ti lo bak a hau. Lairam ah cun miphun pakhat lawng kan um ko. Lai miphun Chin lu miu lawng kan um ko cu. Mah kha kha bantuk tete kan min auh nih hin tam tuk a kan ṭhen. Cucaah cun mi hi hi kan dihlak i bawm in hman ti lo ah a ṭha. Vai atu nan chimmi mang i van manh ding hmanh a har ngai mi si rih. A ṭha tuk nain min kha rak um cangmi min kha si caah khan. kanmah le hmunhma le rianṭuannak tete activity zong nih khan a neih tikah khan min kha cu chim lo awk ṭha ti lo cu a hmunhma le a pathui nei ṭha dirhmun in khan min kha pek si cang caah khan tahchunhnak ah ral le ral Zophei ah Kawl ralhrang le kan ralkap an i kap hna i Chinram ah an i kap ti lawng cu a fiang ti lo le Zophei ram ah Zophei peng an i kap ti cu hau cu le khati bantuk tete kan duh Ah, makha cu hau eh makha cu makha cu pathui nei tha si aw. Le cu ca Atu ka chimmi cu Lumiu miphun i kan timi kha Zophei miphun timi cu a um lo cu. La chim duhmi cu miphun i kan timi. Atu Pu Saw Bik nih a van chimmi zong kha Ṭawngpan Chin timi hi ti a hau lo cu Palewa si ahcun Palewa ti ding si ko cu. Mindat kan chim duh ahcun Mindat Ṭawngpan Chin in Palewa ah hei ti bantuk kan hmanmi khi Si si kha cu dik ngai. A kho te kha van auh ning le van hman ning te kha i se kha kha a dik ngai. I kha kha cu cu ka zong cu tupa kan pa nih kan chim ve nik se a. Kha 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 a si. Asinain kei ka hmuhmi cu ve ve deuh khi a si ci tiah ka ka ruah. Attitude mu. Khi a lan lio khi Pu Sobi nih timi khi tongpang kan ti tikah tongpang khi cu khi kanmah Laitlang an i vun ti si ahcun less developed area ti bantuk in maw a ṭhangcho deuh rih lomi timi discrimination non non a ummi attitude kha a tel pah rua ti kha khakha feeling a si rua. Mah caah khan khatin khan ti duhmi kha a si lai i asinain geographically tu bantukin khi tawmpan deuh timi myapan deuh timi kha cu a va um ko lai sinain kan thinlung ah khan kan zatein Chin kan si dih timi ah khan lungkhat tein lungput kha kan ngei kho si ahcun mah kha a za ko tiah ka ruah. Khi hlan lio cu atu ti bantukin mah khi Kawl zong nih an hmanmi cu Mirang khi hlan lio ah an hmangmi a si. Ani cu divide and rule timi kha policy kha an hmang i Kawl cozah zong nih mah kha an hmang chih rih i mu kannih Laimi zong cu khakha an kan tuahmi Chinmi zong a kan tuahmi ah khan a kan tuar ve ti kha si lai i asinain atu ti bantukin atu Pu Van Net timi kha lotu Zotung Zophei he ti bantuk khin Chin kha tel dih chi ri lotu Chin amai le kan ti kho dingmi cu lotu kan ti lotu Chin Palewa Chin Mindat Chin Hakha Chin Zophei Chin khakha Chin timi kha cu kan zate kan hmang dih chih lai. Atu hika Australia ram ah cun ve hika Victoria Zotung language ah zeidah na duh ti san Zotung Chin Hakha Chin tiin khan acozah zong nih an thei mu. Mah a Chin timi kha cu kan tel chih dih lai i amah a region kha mah kha um ti hlah seh kan ti ti ahcun atu bantuk atu naite ka chim hmasami assimilation timi ah khan force forceful assimilation he ti bantuk kha kan si sual lai timi zong kha phan a um. Amah identity te kha cu respect kan tuah a hau i accept kan tuah a hau i a zei va si paoh zong ah khan kan attitude tu kha Chin timi cu 100% kan level a khat dih panel ah khan kan thut di a niam deuh a sang deuh timi a um hrimhrim lo timi kan attitude tu kha correct kan tuah a herh tiah kei cu ka ruah. Ka lawm. Siseh, vai hi kong hi cu a neitu zong an ve hi kong pawl cu van ceih duh ta lio la tiin kan ti khawh. Chinland Council hmanh ahcun mi cu kan i har pah rih cu te. Zei si hmanh seh kha pawl ka cu vai ah i chiah rih sih. Hmailei ah ceih ding kan nei lo sual la na te khan van seh la. A donghnak bik ah Pastor Sang Lian nih na siaherhmi mipi sinah chim na duhmi van chim law cu khawh in cun Biakku nih donghnak a kan tuahpiak lai. Si tampi ka lawm sau ka chim ti lai lo. Hi bantukin nan kan sawm caah hi Vauruan platform in kanmah Chinmi caah ka thinlung te ah a cangmi cun kannih khi Zotung hi Hakha holh khi a thiam lomi kan si i keimah lila ah ka chim sual mi le ka duhmi ka khenh kho lomi zong a um lai. A theithiam piah zia nan kan thiam ko lai tiah zumhnak ka ngei. Cun keimah pumpak hrimhrim in siseh kanmah a Zotongmi kan zate zong hi Chin kan si i kanmah Chin Amyotha hei timi khi cu a tangmi miphun kan si ve. Pathian le zong ah hmunkhat kan si i miphun sinah zong hmunkhat kan si i kan ram damnak ding caah dothlennak zong ah khan hmunkhat ah a kalti vemi kan si ve ko i. Hi. hi bantuk kan sinak zong hi theipi in tuzan i Vauruan platform in kanmah Zotung le aiawh in kan i cu a zate cu kan an out kho lo asinatein Zotung kan unaute timi kha recognize le accept tuah in maw hi platform hi nan kan hmangter timi kha ka hmu tikah Vauron cung zong lunglawmnak ka ngei i Vauron cu nan tuanbia hi ka thei ko khi nan kal ciami lam ah khan nan thawngpang khi a ṭha mi te lawng si atu zong ṭha hmailei zong ṭha rih lai i hi bantukin kanmah kan za Chin mipi kan za te lungrual khawhnak ding caah platform ṭha taktak sinak ding in hmailei zong kan tuanpia chih lengmang rih ko u timi kha a chim ka duhmi siseh law tuzan hika a ṭhu khomi hlasatu biabia te siseh siamah Meli siseh Pu Van le Pu Moe Pu Sawbik cun a zohtu nan zate cungah lunglawmnak ka ngei. Laimi nih nan tuarmi kha kan nih zong kan tuar ve i Laimi nih ruat Chinmi mipi nih ruahchannak nan ngeimi kha kan nih zong share ruahchannak kan ngeimi a si. Kan Chin mipi nih nan tuahmi kan ram ṭhatnak ding caah mah ah khan kan nih zong nih kan ti khawh to tein kanmah lam tein a ṭuan rihmi kan si timi kha kan theihpi ko timi kha a donghnak bik ah chim ka duhmi si seh law tampi ka lawm. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Asiahcun thaizan kan program kha Pu Solomon Thang Ding a si lai. Atu cu Biakku nih donghnak lei tuahpiak dingin Biakku sinah caan kan van pek. Eh, hello, Pu Moi ke lawm. Ah, arfi ka rel la ka tina ten khan velo arfi ka rel ding mi ka phone kha tlawmpal te tlam tlin lo ca khan ka vun rel ṭhan la lo le ka te tu in khan kan i lawm tuk timi te tu kha ka van chim la le tuzan ah arfi bor mithar a rak kan petu nan zapi te cungah kan i lawm. Cun tuzan i bia a kan ruahtu kan pa le nan cungah kan i lawm tuk. Hi bantukin nan caan sunglawi nan rak kan hlawmh nan rak kan hrawmh ca kan i lawm tuk timi te kha lawmhnak bia van chim pah ka duh le cuti sia cun thla ka cam la le kan caan donghnak kha si ko lai. Bawipa kan i lawm tuk. A hramthawk in kan rak in hal bantuk tein a dongh tiang lam na kan hruaimi kan hmuh tikah na sinah lawmhnak bia kan rak chim ṭhan. Tuzan ah Bawipa ka zawn in kan pale hna hmang in ram le miphun zeitindah ralkap uknak tangin kan luat khawh nakhnga tiah Bawipa bia ṭha ṭha a kan ruahmi vialte Bawipa kan chim sualmi kan rel sualmi um cun nang nih kan ngaithiam law tuzing bia kan i ruahmi i a ṭhami um ahcun kan miphun teinak caah thluachuahnak kan pekpiak ko tiah na zaangfah thla kan cam fawn. Tuzan i Vaurawng tlang rak kan lautu kan pa le kan pa le pahnih chung na thluachuah daihnak um seh. Bawipa nangmah nih nun khuasaunak he ram le miphun ca hi bantuk tein an fimthiamnak hmang in Bawipa nangmah nih nun khuasaunak he damnak in lamhruai zungzal ko hna tiah ka zawn in thluachuah zong kan han piak hna. Kan nih Vaurawng tlang aumi vialte zong nangmah nih damnak he lam kan hruai rih. Thaizan zong ah ai tong ṭhan rihmi kan si khawh nakhnga kan nunnak pumpak nang nih lam kan hruai ṭhan rih ko. Tuzan kan cam hmannak cu hitin kan donghter ṭhan cang lai. Pumpak pakhat cio hi kan cam hmannak a dih dongh pehpar lei ah nang nih lam kan hruai ko. Kan nunnak kan caan vialte nangmah kut thiang ah ap ṭhan rih bu in na sinah lawmhnak biachim bu he Jesuh na min lunglawm tein thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. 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 Ṭhan hna u. Kan zohtu mipi bye bye u. Bye bye.